Videolarımızda seslerimize değişik efektler verebiliriz. Mesela sesimizi kalınlaştırıp inceltebiliriz. Bunun için öncelikle bir tane video yerleştireceğim. Daha önce yapmış olduğu videolardan bir tanesini yükledim. Daha sonra da direkt bu kısımdan yükleyeyim, hemen geçeyim. Bakın burada ses kısmı var. Nota gösterilmiş. Burayı seçtiğim zaman sesle alakalı bölüme hemen geçiyorum. Şuradan kapatayım. Normalde bu şekilde görünüyor. Bir tane video var. Mesela videomuzu dinleyelim. Bu bölümümüzde kesme ve silme işlemleri nasıl yapacağız ondan bahsedeceğim. Bakın cümlem bitti. Şimdi Ctrl B yaptım, kestim. Mesela burayı biraz daha kalın yapmak istiyorum. Sadece bu bölgeye ses efekti vermek istiyorum. Mesela bunu nasıl yapabilirim? Burada efektler kısmı var. Bakın burada ses bölümüyle alakalı hemen geldi zaten karşımıza. Buradan mesela bakın burada pitch bölümü var. Tutuyorum. Hemen üstüne yerleştiriyorum. Ayarlar hemen geldi üstünde. Buradan şu an normal. Bu bölümümüzde hiçbir şey değiştirmedik. Şimdi ben bu kısmı bakın artı 12 demiş maksimum değer. Buraya artı 12 yazacağım. Şimdi dinleyelim. Bu bölümümüzde kesme ve silme işlemleri nasıl yapacağız? Şu an sesimiz inceldi. Ama ekranımızdan kayboldu. Enter'a basınca. Şöyle buraya tekrar girelim. Bakın en sağda Inspector yazıyor. Pitch bölümü burada. Görmüş olduk. Buradan da düzeltebiliriz. İlk kısmımız artı 12 idi bakın. Şimdi eksi 12 yapalım. Bu bölümümüzde kesme ve silme işlemleri nasıl yapacağız ondan bahsedeceğim. Programımızı bakın sadece bu bölgeyi sesi kalınlaştırdı. Veya bunlarla da değişiklikler yapabilirsiniz. Bu bölümümüzde kesme ve Şu biraz daha sıfıra getirelim. Sonra tekrar şurayı maksimuma getirelim. Silme işlemleri nasıl yapacağız ondan bahsedeceğim. Veya şuraya tıkladık bakın. Karşımıza geldi. Yani buradan ayarları değiştirerek ince kalınlık durumunu düzenleyebilirsiniz. Tekrar silmek için de buraya basıyorum. Ve buradan atmış olduğum efekt silinecektir. Yani böylece istediğiniz herhangi bir yerde inceltme, kalınlaştırma rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Ayrıca buradan farklı efektler de yükleyebiliyorsunuz. Veya burada bahsetmek istediğim bir kısım daha var. Mesela burada bizim sesimiz şu kısım. Şurayı kapatayım. Bakın mikser kısmı var burada. Burada A1 demiş. Bizim şu an bir tane sesimiz var. Bir tane videomuz var. Yani edit kısmına geldiğimiz zaman bakın şurada A1 bir tane var. Buranın tamamı. Eğer bir video daha ekleseydim belki o da A2 olacaktı. O zaman orada A2 de gözükecekti. Şu an A1. A1'in tamamına bu sesi uyguluyor. Hepsine uyguluyor yani. Diyelim ki bunu hepsine uygulamak istiyorum. Şöyle yapalım. Yine inceltme, kalınlaştırma yapalım. Bunu aşağıya çekelim. Daha sonra da şu şekilde ayarlayalım. Bu bölümümüzde kesme ve silme işlemleri nasıl yapacağız ondan bahsedeceğim. Programımızı ilk açtığımız zaman Bakın dikkat ederseniz ikisini de etkiledi. Yani bu A1, A1'in hizasında olan bütün sesleri etkiliyor. Bu şekilde düşünün. Şimdi bir de buradan kapatalım. Şunu iptal etmek için şurada seçenek var. Sil diyor. Bakın burada M1 var. Main, yani bu da eğer A1, A2 gibi sesler varsa hepsini birden etkileyecektir. Buna dikkat edelim. Mesela onu da yapalım. Bakın şu kısım. Şu şekilde ayırdım sesimizi. Tekrar buraya geldim. Normalde eğer A1'i eklemiş olsaydım şöyle buradan çekelim. Bakın şu an bu sadece bölümümüzde kesme ve silme işlemleri nasıl yapacağız ondan bahsedeceğim. programımızı ilk açtığımız bakın A2 etkilenmedi. Zaten A2 diye bölüm çıktı. Şimdi ben burayı siliyorum. Şu kısmı silelim. Bakın şimdi bu main kısmını ekliyorum. Aynı olayı. Bu sefer A1, A2 hepsi birlikte etkilenecektir. İstemediğim bölgeleri kesip Bakın şu an orada da geldi. En başa gelelim. Şuradan en başa geleyim. Bir yanlışlık oldu. bu Evet. bölümümüzde kesme ve silme işlemleri nasıl yapacağız ondan bahsedeceğim. Programımızı ilk açtığımız zaman Bakın burada hepsini etkilemiş oldu. Böylelikle sizler de kendinize göre efektleri bu şekilde verebilirsiniz. Burada çok fazla efekt var. Dediğim şekillerde bunların hepsini kullanabilirsiniz. Hepsinin de kendine has
özellikleri var. Bu bölümümüzde ben özellikle ses inceltme ve kalınlaşma üzerine durdum ama diğer özellikleri de aslında anlatmış oldum. Sizler de bu efektleri tek tek inceleyerek ne işe yaradığını bulabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.